Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine, tous les semaines on reçoit un artiste, ou une artiste bien entendu, qu'il soit de La Réunion ou de l'île, des autres îles de l'océan Indien. L'artiste de la semaine est fait pour que l'artiste qui vient cette semaine ici nous parle bien entendu de son album, de son clip qui vient de sortir éventuellement, mais aussi de toutes les personnes qui sont derrière lui, qui l'aident dans son activité, activité musicale bien entendu. Aujourd'hui, on a le plaisir de recevoir quelqu'un qui nous vient de l'est de l'île de la Réunion. Il s'appelle Tivic, mesdames et messieurs. On a le plaisir de l'avoir avec nous ici. Bonjour Tivic. Bonjour. Koman i lé ? Sa va, trankil, dousman. Ou lé vréman de l'Est, ou, alor ? Ouais, mi abit Kobiston. Ou abit Kobiston, koté la kaz laba ? Ouais. Ah bon. Tou lé matin, mi voi aou pasé. Tou lé matin, ou voi amoin pasé. Ouais, ouais, ouais. É Tivic, ou lé artis dopi pa mal de tan, ou, kan mèm, in ? Déza 6 an, déza, ouais. Déza 6 an, avèk in promié morso lavé bien marshé, ke sété Mon... Non, non, Mi Love. Mi Love. Mi Love. Mi Love, Mi Love. Sa lavé bien marshé, sa, in. Sa néna 6 an, ouais. Néna 6 an, sa, in. É on pé dir ke sé se morso-la la fé konèt Tivic, in. Ouais. In ? Se morso-la. Apré, se morso-la, la pa rèsté konmsa, piske apré, lavé d'ot morso, in. Apré, lavé Lamour tro for, Lamour tro for. Mon Diaman. Mon Diaman osi, bien marshé, in. Ouais. Apré, lavé Oubli Zamé osi, ke la vréman bien marshé. Ouais, ouais, ouais. Apré, na Pans fé le pasé avèk Misiz. Ouais, ouais. Sa osi la bien marshé. In duo k'ou la fé avèk Misiz. Ouais. É pi apré, la, ou revien dopi kèlk tan, la, la fé dopi kèlk tan, pa tro lontan, la, in, avèk in nouvo clip, i apèl Mon Zétoil. Ouais. Alor, se clip-la, Mon Zétoil, li lé isi de kèl album ? D'in album oubien de, an fin de kont, sé in morso ke la poin d'album. Ouais. Mé moin la anvoyé touzour an préparan l'album. Dakor. L'album i doi sorti, si i spas bien, fin mars, fin mars, débi avril, an fèt. Fin mars, débi, voilà, tout de suite, la, alor, in, lé pa lontan, alor, in. Donk la, lé an préparasion, i rès amoin dé tit pou fini. É apré, voilà. É voilà. É sa, sa va èt out konbien album, sa ? Mon troizièm album. Troizièm album. Ouais. Troizièm album, in. É kan ou la vann dé album konmsa, voilà, lé solman ant nou, donk moun i ékout pa nou tro, la, in. Konbien konmsa ou la vandu ? Bann zinpo i gard pa la pou taks aou dési, in 300, 350 album. 300, 350 album, in, in. Koméla, lé difisil de vann dé album, in. Ouais, trè dir, ouais. Mé ou la, in, ou la trouv in ot moiyin, ou fé dé sèn. Ouais, amoin, mi fé bokou lé batèm, mariaz, kominion, anivèrsèr. In. Sa, mi fé bokou é an shantan, mé mi off inn, an fèt. Ouais, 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 ouais. I apèl amoin pou shanté, mi shant tout, apré mi off inn, lé ti kasé, voilà. Ah, ouais, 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 dakor, dakor, dakor. É dé morso, néna in paké. Ouais. In, in, ou néna in paké morso. Parske Tivic, ou shant lamour toultan. Ouais, an zénéral, oui. Ou shant pa la vi de tou lé zour, ou shant pa zistoir koméraz, la di la fé, tout bann zafèr konmsa. La, ou shant pa zafèr la politik, lé pa bon, tout lé mové, tout fo mèt dan mèm sak, zèt a la mèr. Ah, ou sa pa zafèr konmsa, ou. Ouais, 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 sa pou lézot, sa. Pou ou, sé lamour. Ouais, lamour pozitif konm le négatif. Ouais, ouais. É koman sa se fé k'ou la désidé, ou, in zour ou l'ot, de shanté ke lamour, parèy Julio Iglesias ? Koman sa se fé ? Ben, moin mèm, mi koné pa, an fèt. Moin mèm, mé le promié morso, lété Mi Love, la marshé. Demoun la konèt amoin an tan ke Séga Love, mé an fin de kont, mi kontinié Séga Love. Ouais, ouais, ouais. D'après ou, sé vréman sa ki fé ke Tivic lé rekoni vizavi dé zot pèrsone, in ? É pi, le fé ke shak morso ke mi fé sort, demoun i apèl amoin pou shanté dan lé festin, zot i shant le morso. Ben, é ben, i ankouraz amoin, ah ben, a fé d'ot love. Ouais, ouais, a fé d'ot love. É dé séga piké, par égzanp, lé pa out zafèr, sa. Ma fine éséyé, mé an fin de kont, mi gingn pa ékrir vréman. Ou gingn pa ékrir séga piké, non. Mé séga love, ou fé solman in piano, ben, mi ékri. Ouais, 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 ouais. Parske i fo dir ke sé ou mèm ki ékri tout bann morso, in. Parske nou la di talèr an préanbil de lémision konmsa ke lémision L'artiste de la semaine, lé fé sèrt pou parl de clip ki vien de sortir la, in, Mon Zétoil, mé pou parl de ou, dé album k'ou sa sorti, mé osi de tout lé pèrsone ki antour aou. Ah, nou, isi, nou apèl sa toultan lantouraz. Ouais. Lantouraz, bann zarboutan, i anpèsh aou de tonbé in ti pé, i rès a koté ou, la, i èd aou in ti pé, la, in. Ma di sa, domann aou, bien antandi, kisa i ékri pou ou, mé ou fine di amoin ke sé ou ki ékri pou ou. Mé par kont, o nivo mizik, parske ou lé mizisien osi, oubien pa tro ? Mi lé demi mizisien, on pourrait dire ça comme ça. In demi mizisien, sé koi in demi mizisien, la ? Ben, an fin de kont, mi fé la baz moin mèm. Ouais. Mi fé mèm le solo moin mèm, é apré, mi amenn soi shé David Louisin, soi avèk Olivier Brique, soi avèk pa mal de pèrsone, an fèt. Ah, in. É kom mi amenn, la baz la fine fé, an fin de kont. Ouais, ouais. Le solo la fine fé, mé an makèt. Dakor. Sétadir vréman avèk le bann not blan du piano. Ouais, ouais. In, in. Apré, sé banna ki rofé vréman prop. Ah ouais. Le not noir, ou itiliz pa, parske in piano, na not blansh é not noir. Ouais. Lé noir, sé lé dièz. Ou fé ke lé blan. Mi fé ke lé blan, ouais. Do, ré, mi, fa, sol. La, sé déza pa mal, parske sa i rann aou sèrvis pou ékri bann morso, sa, in. Ouais. É apré, ou travay zénéralman avèk ki, ou di amoin, Olivier Brique, David Louisin ? David Louisin, ouais. Ouais, ouais. Dakor, in. Sa sé pou tout la parti odio, in, sétadir ke la parti shan é mizik, in. É la parti vidéo, puiske la, zordi, nou, si nou lé la, si nou lé artis de la semèn, sé bien antandi pou parl de out album Mon Zétoil, in. Ouais. É la parti vidéo, ki fé vidéo ? Bin, anfin, konm mi travay in ti pé avèk tout demoun, ma fine fé in klip avèk Manimal, avèk FSM, avèk Fano osi. Fano, é la, lo klip la, ma fé avèk Semiou. Ouais. Sé in gars i vien komansé. Mé li, li koné pa li tro, in, sé pou sa ke mi di, li lé pa ankor sur le marché vréman propreman di. Mé solman, li la fé in klip de sé dèrnié tan la, vréman marshé, in. D'ayèr, ke nou rogard son kalité. Timat, Wassa la. Voilà, ouais, ouais. Sé li la fé lo klip la, bin, sé in gars ki mont vréman an fors, in. Non, parske i fo voir lo vot, la kalité d'imaz lé super bien. Ouais, mèrsi, ouais. É koman i spas konmsa ? Sé ou ki ékri in ti storyboard oubien sinon, i fé sa o feeling in ti pé ? Mi donn in idé, apré kan i ariv sur plas, bin, nou fé d'apré koman i ariv, an fin de kont. Ouais, ouais, ouais. La poin vréman d'istoir, i pran pa listoir du film, mi alé dir, de la shanson pou pouvoir mont lo klip, oubien i fé in ti pé, sé vréman du love, sé de lamour, donk du kou, lamour, la poin de... Mé sa i fé d'apré la shanson, mé an fin de kont, shak parol ou di la, lé inposib de fé tout, sinon sa nou fé in film, ah ouais, 1 èr d'tan. Bah oui. É lo shanson i dir ke 3 minit 20 talèr. Ouais, ouais, ouais. Donk nou fé lo bann pli frapan, an fin de kont. Dakor, alor, in. É la, sé la promièr foi avèk li. Répèt anou in ti kou son non, parske nou... Semiou. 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 De Saint-Louis. In, lé bon, alor, bin, ékout, nou va éspéré k'i nora ankor d'ot klip konmsa, i va anvoy pou nou, in, parske lo travay lé pa mal, lé bien fé, in. OK, alor, dakor. É kosa i parl dan out morso Mon Zétoil la ? Bin, an fin de kont, Mon Zétoil, sé in déklarasion d'amour ke mi di ke mi vé marié avèk in fiy, an fin de kont. In, in. Mi di, autour d'un dîner, veux-tu m'épouser ? Voilà koi, un bisou suffira, koz pa, mé sèl un bisou suffira, é sèr amoin dan out bra, in truk konmsa. Ah, dakor, alor. É sa, sé morso ou gingn ékri, sa. Ouais. Sa, morso d'zafèr, sa. Ouais. Ah, ou lamour, la, sé vréman, la. Èske i fo viv lamour pou ékrir lamour ? Té, ouais, in ti pé kan mèm. In ti pé. Ouais. In ? Donk, i fo vréman èt aktèr de la réalité pou pouvoir èt in bon script. Ouais. In script, sé lo moun i ékri, la, apré. Ouais, bon. Alon gard lo klip la, alor. OK, pa de sousi. Lé bon, parske ni la atann kri amoin laba, di amoin konmsa, té, fine kal sa, i mèt sa tout suit la, la. Anou tann kozé, manm. Lé bon, nou fé plézir, ni la, li fine kal lo zafèr, in. OK. Nou mèt lo klip, Mon Zétoil. OK. Lé bon, é apré nou rovien tout suit. Lo zour li pas, li pas, sé dan mon kèr k'ou néna la promièr plas. Malgré bonpé sousi, nout lamour la pi pou détrui. Mi èm aou, shéri. Mi koné pa si ou konpran, mé pou moin, mi vé alé de lavan. Mon santiman lé bien réèl. Mon lamour pou létèrnèl. Ou lé mon zétoil é briy dan sièl. Mon bébé, mon lésansièl. Mon lamour lé gran konm loséan. Franshman, mi èm aou vréman. Ou lé mon zétoil é briy dan sièl. Mon bébé, mon lésansièl. Étèrnèlman, sera pou toultan. Mi zir, mi èm aou vréman. Mi invit aou lotèl, an éspéran pou moin sera ésépsionèl. Le moman venu l'arivé, autour d'un dîner, veux-tu m'épouser ? In déklarasion ma la fé pou ou, tousala pou prouv aou, mi mèt amoin azenou. Di amoin oui, in bizou i sifira. amoin dan tout moin. Ou lé mon zétoil i briy dan sièl. Mon bébé, mon lésansièl. Mon lamour lé gran konm loséan. Franshman, mi èm aou vréman. Ou lé mon zétoil i briy dan sièl. Mon bébé, mon lésansièl. Étèrnèlman, sera pou toultan. Mi jur, mi èm aou vréman. Ou lé mon zétoil i briy dan sièl. Mon bébé, mon lésansièl. Mon lamour lé gran konm loséan. Franshman, mi èm aou vréman. Ou lé mon zétoil i briy dan sièl. Mon bébé, mon lésansièl. Étèrnèlman, sera pou toultan. Mi jur, mi èm aou vréman. Ében, nou rovoila apré se klip Mon Zétoil, Mon Zétoil avèk Tivic. Tivic ke nou koné bien parske Tivic lé ankor la tout la semèn, du vandredi, non, du samedi au vendredi suivant, du matin, le midi, le soir, la nuit, toultan ou lé la sèt semèn, in. L'artiste de la semaine, sé sa l'artiste de la semaine sur Kanal Austral, sur Piment TV osi, in. É nou sra pa fatigé de oir aou tou lé zour, parske mèm si ou kan nou va oir aou, ou la poin rienk Mon Zétoil, in. Zordi, sé Mon Zétoil ki fé ke ou lé klip de la semèn, mé ou na pa mal de klip ankor ki pas shé nou, é sé toultan in plézir ankor de oir aou, de oir bann klip pasé shé nou konmsa a la télé. É kosa Tivic i, apar akout lalbom i sort la semèn la, mé sa nou parl pi parske la fine fé sa, in, sa sorti matérièlman, in, mé kosa ou sa propoz anou ankor dan lé moi a venir, poukoi pa dan lé zané a venir osi, in, ke sa, nou sa atann anou a oir de Tivic ankor. Toujour dé morso d'amour ? Ouais, toujour, ouais. Mé la, pou linstan, voilà, mi konsak amoin dési lalbom, in. Fé viv ali in ti pé ? Ouais, fé viv ali vréman sur in an, konm ma fé sink tit. Ouais, ouais. Mé voilà, mi pous in tit tou lé dé, troi moi. Apré, voilà. Ouais, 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 ouais. In, in, ah bon, alor. Sur in an, mi remani, rejir in pé lalbom. Ouais, ouais, ouais. Apré, on verra bien. Avèk dé sèn, dé intèrvansion shé lé jan. É sirtou dé mariaz, dé mariaz, kominion, batèm é tousa. Sé vréman, ah, ou la toujour fé sa dopi sé 6 dèrnié zané la, ou toujour fé sa, ouais, in ? Ouais, toujour fé, ouais. Ouais, ouais, ouais. É sa, sé koman sa ? Sé akoz du promié morso la bien marshé, donk ou na, mintnan kan na in batèm, promié kominion, koné i apèl aou toultan. Ouais. Épi le fé ke mi shant lamour osi, bin, in mariaz, sé lamour. Ouais, ouais. Konpran ? Mèm in anivèrsèr, défoi, le kopin i ofr la fiy, sé lamour, sé in janr de déklarasion d'amour, konpran ? Ouais, ouais, ouais. Donk, voilà. É sa i marsh bokou avèk le boush a orèy, sétadir ke kan sa shanté shé kèlkin konmsa, semèn proshèn, le tati de la granmèr du vié matant, lot koté laba, dan le koté shemin, lavé in ti kaz par laba, i koné ke li lé isi, oubien si li la pa ni, la tandi dé zot, la tandi aou shanté laba. É de boush a orèy, konmsa i apèl. Ah oui, oui, sé bon. I marsh bien le boush a orèy. Ah, i marsh trè bien mèm. Ouais, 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 ouais. Épi in instan, le boush a orèy lé bien, in instan, ou donn in kou niméro de téléfone. Ok, pa de sousi. Mé avan tou, in, tout demoun i gard anou, i koné mintnan koman i fonksionn l'artiste de la semaine, parske nou, sak nou atann kan in moun i vien isi dan l'artiste de la semaine, sé ke li shant in ti kou pou nou. Sof ke toultan, nou pran gitar, nou pran langin, nou pran, anfin, langin, non, pa langin, sa pa fé térasman la, in. Langin. Pran matérièl, koi, é sa shant in kou, sa fé de la mizik. Mé la, zordi, shant in ti kou an a cappella konmsa, sétadir ou mèm tousèl konmsa. In ti morso ékstré du klip ke nou vien de voir, Mon Zétoil. Ok. In ? Lé bon ? Mi invit aou lotèl, an éspéran pou moin sera ésépsionèl. Le moman venu, larivé, otour d'in diné, veux-tu m'épouser ? Waouh, sa sé morso d'amour sa. Sa sé morso kan sa va shant sa dan in mariaz la, in. Ouais. Ou trap le marié, la marié, ou mèt azot koté, ou shant sa pou zot, ou gard azot konmsa, banna i plèr, non ? Mé i ariv défoi, i ariv défoi ke kan mi ariv an tan de sirpriz, nana dé marié i plèr vréman. Ah bon ? Ouais. Dakor, alor, sé sa in shantèr, in. Ouais. Sé sa èt in artis. Kan Désiré François la di dèrnié foi ke la vi d'artis lé dir, lé konpliké, lé difisil la, li na rézon, mé kèlkepar la vi d'artis, li na osi son bon koté la. Lé bien konm pa vréman. Ouais, ouais. Lé bien parske nana dé jan i èm aou, é lé nul parske nana dé jan ki détès aou osi, in. Ah ouais, nana bonpé de jalouzi osi, in. Na jalouzi dési ? Ah, nana bonpé, bonpé. Ah. Mèm si ou shant bien, mèm si in morso i marsh bien, nana dé jalou ki di, ouais, ou lé fay, ou shant mal. Ouais. Apré, bon. Ah bon, alor. Sé sa d'èt in vré shantèr osi. Ouais, ouais, ouais. Néna dé bon é dé mové. Ouais, ouais. Bon, mé la fé in ti koukou a Tessa, alor, avèk son morso La Jalousie ki marsh bien osi, hein. La bien marshé, la dot ankor, hein. Ah oui. Ok, alor, Tivic, nou lavé di talèr ke fodré lès anou in niméro de téléfone la, tout de suite, omoin, konmsa, demoun i apèl aou. Ankor, gingn fé plèr in pé, ankor bann marié, é tousa, dan bann soiré la, parske na mariaz, oui, mé na kominion, batèm, tousa osi, parèy, hein. Ouais, kominion, batèm, ouais, mariaz, i ariv, ouais. Bin, koman i fé pou zoinn aou, la ? Bin, ézit pa, apèl amoin. Ah, sa, moin di sa. Non, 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 sa, moin di sa. Ou vé mi fé pou ou la, tout de suite la, dovan bann la, la ? Hein, hein ? Atann, ma di aou in afèr. Tivic, ou pran in kaz pou fé ou, non ? Té, non. Non, ou pran in kaz pou fé ? Lé bon, ma di aou kanmèm. Koné mon non. I apèl Jean-Claude Coindin. É non, i fo pa fé konmsa. Bonjour, bonjour, bonjour. Bin, parske toultan mi komans par bonjour, hein. Bonjour, je suis Jean-Claude Coindin, patron de Case Créole Construction, mé la, na in afèr pou dir. Ou koné, mi fé la kaz, na mon shèn la, La Rényon. Donk, si ou na in ti bout térin par la, ou vé mèt dési in ti kaz an béton pa tro shèr, sé shé moin k'i fo vnir, parske shé Case Créole Construction, pou moin de 50 000 éro, ou na déza out kaz an béton. Alor, Tivic, ou ézit pa, ou apèl amoin, mi atann aou. É la, aou osi, la, hein, ou répèt sa konmsa, banna, mé ou pa té sou in not form, ou gard azot dan lé zié, na in kaméra té laba. Ok. Si la bezoin aou pou shant in ti kou, pou fé in ti prestasion konmsa, ézit pa, apèl amoin, na in niméro téléfone, sa afishé la, la. Ok. Alé, fé ali, di ali. Bon, sé Tivic, sur Kanal Austral. Bin, si zot néna in ti mariaz, in ti batèm, in ti kominion, in anivèrsèr pou fé, bin, ézit pa, apèl amoin o 0692 40 17 30. 40 17 30, fason lé anba, Richard Emmett. Voilà. Bin, li koné tout, li koné koman i fonksionn tout lé gayar, non ? Lé bon, la, Tivic, hein ? Ok. É, néna la, gard amoin in ti kou laba, li di amoin konmsa, la fini, fo nou rann lantèn, hein, parske nou la fini. Mé de tout fason, lé pa tro loin. Ou va gingn ni ankor in ti pé de tanzantan, fé anou in ti koukou isi, shant in ti pé pou nou, dé ti prestasion konmsa osi. Ok, pa de sousi. Pou nou pas in ti kou, fé an sort ke la télé i vi atravèr dé zartis konmsa. Ouais. Hein ? An tou ka, sa, mèrsi bokou. Ok, mèrsi an tou ka a, ba, tout lékip Kanal Austral é Piment TV sirtou. Lé bon, alor. Nou artrouv la proshèn foi, alor. Ok, super, pa de sousi. Lé bon, nou lété dan lémision L'artiste de la semaine é sèt semèn, nou lavé le plézir d'avoir avèk nou Tivic. É nou nora ankor le plézir de l'avoir ankor tout la semèn, tout lé moi a vnir é poukoi pa lé zané a vnir avèk Tivic shé nou sur Kanal Austral é Piment TV. Alé, nou artrouv la semèn proshèn.